Hnub no es tuaj de dib na cov phooj ywg. Thaum ub kuv tuaj nrog kuv tus nyab kuam kuam dib ces hnub no tuaj de os, twb tuaj ev ob peb zaug mus no na yom. Tab sis mas tsis thaij rau nej saib xwb os, hnub no zoo sij hawm mas thaij rau nej saib na cov phooj ywg. Es tuaj de dib na, tuaj de kuv tus nyab qhov dib thaum ub kuv tuaj nrog nws dob dob na. Dib es txi kawg thiab, ib txi txawb zom zaws li no na. Dib yeej txi txi txawb zom zaws li no, ntsuab vog li no na. Dib zoo nkauj kawg li thiab. Tej lub no twb yuav zoo ua noob twb daj daj os. Kab no es dib twb daj vog ces txhob de ntxhib ntxhib ces cia lwm hnub tuaj de mus ua noob. Cas nas yuav mus noj nyab, ntshe nas tsaus ntuj es tuaj saib ntshe nas coob heev, koj tsis pom tias muab koj cov pob kws no noj es tawv ces dawb vog li no lub twg lub ntxi zuav xwb os, ntshe nas coob heev vog. Tsis muaj neeg tuaj es tua xwb, yog muaj neeg tuaj tua nas mas ntshe nas yuav ua cas coob li. Ub, tej lub dib no mas zoo nkauj tiag tiag, ntev ntev. De ib lub dib loj loj zoo zoo nkauj li no coj mus saib na. Dib ces teb ces deb li deb, teb os, teb cog dib ces deb deb tas zog li. Twb tuaj ev tsis taus, yog nyob ze ces ntshe ho twb tuaj muab tej niag dib no ev mus noj tas os. Tab sis mas deb deb ces ib lub dib daj zoo zoo nkauj nyob no. Dib ces pawg lug xwb dib os. Txho zom zaws ntawm tej ntawd xwb, daj vog xwb. Os, nog tau plaub kawg na. Dib ces muaj ntau li ntau los hnyav dhau, ev tsis tau ces ev tsawg tsawg xwb os. Os, hnyav tag mus no, ntshe lawv tuaj. Ev tsis tau ces ev li no xwb na. Yog ev tau ces ev ib kawg ib hnab tsaj los yeej tseev ev li na. Ev npaum no xwb los deb deb ces ntshe yuav sab sab. Txog ces ntshe yuav sab sab yuav ev tsis tau os. Mus ev dib los hnyav hnyav tseem los so no na. Hav zoov hav tsawb mas tsaus nti xwb. Hnyav hnyav li ces tseem los so ntawm hav tsawb no cov me phooj ywg. Nyob hauv hav zoov no mas nroj tsuag mas tshiab tshiab li os. Phim hais ib qho me kwv txhiaj seev yees rau. Hais ib chim leej twg tuaj hnov leej twg ceeb. Me phooj ywg, hnub no es dib txi txi es mus ev dib na yom. Mus ev dib los es nej puas tau muag dib noj, tus twg tsis muag ces tuaj peb noj dib thiaj qab os cov phooj ywg. Ob tug ntxhais thiab nyab wb ob tug laus na. Dib ces yeej txi kawg li tab sis mas deb deb hnyav hnyav ces ev tsawg tsawg xwb na. ev tsawg tsawg coj los noj tas mam ho mus ev dua. Nej saib peb ev dib na, hnyav hnyav tiag na. Kev phem phem tej no kev tsheb xwb tiag tab sis mas kev muaj muaj pob zeb kev phem phem ces caij tsis laib tsheb ces ho tsis txawj caij tsheb thiab ces mus ko taw xwb na. Ces dib ces hu ua khoom hnyav ces dib thiab qos ntoo ces hnyav tshaj plaws li lawm. Ib tug leej twg tseem caij ib lub tsheb tuaj txog puag nrad. Tej tug ntawd ces yog keej ntag. Keej ntag, tej kev no tus twg keej caij tsheb ces tsis laib mus ko taw na. Ib tug tsis keej caij tsheb ces laib mus ko taw. Ib ntsis koj ho mus yuav tau tej tug es yus ho nyiam nyiam, luag ua yus vauv los yog luag ho tsis nyiam yus niag ntxhais ces nyuaj nyuaj yus siab li. Tsuav nws ho nyiam nyiam li ntawd ces ho coj tsis nyuaj nyab. Tsam yuav tau cov niag nyab es tsis tshua nyiam yus thiab tsis tshua nyiam yus niag tub es yus coj nyuaj nyuaj mas nyuaj nyuaj siab li os. Txog ntawm thab Ham Liab no na. Nyab Laj cov tsheb mas Nyab Laj mas muab ntaub xaws zoo zoo tiag tiag. Cov tsheb no ces cov tsheb Nyab Laj xaws ris tsho rau Nyab Laj cov tsheb hnav na. Zoo tiag tiag li. Tsev los zoo, tsheb los zoo. Tej lub tsheb no ces nim nres tej lub niag txaij zees zoo nkaus tej lub pob zeb es muaj muaj nplooj muaj ntoo, muaj nplooj hmab nplooj ntoos cab hmab xwb nawb cov phooj ywg. Nyab Laj mas cog laib ntoo zoo nkauj tiag tiag. Nyab Laj cov ntoo os, Nyab Laj muab txiab txiav mas nim hlav zoo zoo nkaus li tib lub pob ntoos xwb na. Nyab Laj mas nim cog thwj suab zoo li zoo. Saib cov nyab lawv cog nplej na, cov ua liaj los nws cog nws rau hauv liaj, ho cov ua teb los nws cog nws rau hauv teb na, cov phooj ywg. Tuaj peb saib lawv cog nplej os cov me phooj ywg. Hnub no cov nyab pauv zog cog nplej na, lom zem kawg li na, pauv zog li no mas nquag kawg li na, cog qig kawg li na. Twb cog ib kab nto los es kab no twb yuav nto thiab os. Twb muab cog txiv duaj tab sis tsis muaj teb ces ho muab cog nplej na, cog nplej rau cov hav txiv duaj na. Peb cog nplej ib pliag kom peb cov nplej tas sai peb thiaj tau mus tsev na. Peb tuaj cog nplej ib hnub no tab sis mas nej yeej tsis tau pom peb li na. Tsam no nej tsis tau pom niam, nej tsis tau pom paib muag xwb ho. Nej yeej pom pom Nkauj Su os. Tam no peb yuav mus tsev ces nrog peb cog nplej thiab ho ntsia peb cog nplej ib pliag peb yuav ua ke mus tsev os cov phooj ywg. Nej txhob xav luag na, peb tsis hais kom nplej kam kam peb mam rau no rau hauv na, yog nplej tsis tau kam ces peb tsis rau na. Tsis hais tias pog hais kom nplej kam kam los nyab, ob tug me nyab txhob hais kom nplej kam es rau ho. Niam pog hais nplej kam kam los ob tug me nyab tseem hais kom nplej haj yam kam thiab es mam rau nplej xwb os, nej txhob xav luag peb lawm. Kuv cov nkaus twb pom pom nroj dos na yog. Cov niag nroj zoo li nyom, zoo li cov niag nyom dawb kuv txhob mus. Yam kuv ib tug kuv tsis ploj kuv thaj ua cia li rov qab lav tuaj. Kuv liaj no kuv tag kuv niam kuv tshua li. Pab muag cov me qub to qub txuas qub pob kws lwj, saib nej tus tub hluas nkauj pab muag cov cog cog liaj no tsis tau pais ka laws. Cov cog liaj nraum rhi na. Nej nim tsis yuav nej tsis nyiam kiag nej tias phem phem nkauj me aiv no tab sis tus neeg phem xwb os siab twb tsis phem ho. Tus neeg me xwb siab yeej tsis me li na. Siab mas loj li loj dav li lub ntuj ho, dav li lub ntuj dav li daim av na. Es tsam no nws tseem nco nco nej tas zog thiab os, saib nej puas nco nws lawm yom? Nco ho. Koj puas nco na? Yog ua neej zoo zoo mas nco thiab los nco dub dheev xwb, tab sis ua neej tsis zoo mas nws nco nco tshav ntuj ntig mas. Hais tsawg zaj kuv thiaj los hais rau kuv tus me xab yeeb pes nkauj nraum es ua lub neej li cas es nyob sab teb rooj ntug qhov twg puas paub. Es hais tsawg zaj los hais xaus rau qhov ntawd xwb os. Es tsam no es nws laus laus lawm es nws txaj txaj muag es nws tsis zoo hais tuav nej lub npe thiab nws tseem nco nco nej na. Nws cov kwv txhiaj niaj hnub hais qub pleev nkauj nraum no ces yog hais nco nej xwb os. Leej twg hnov ces ho sau sau ntawv tuaj rau thiab cov phooj ywg. Nej puas paub tias ntshe nej nim hnov tias lub neej txiv yuav niam yau tsis zoo ces ntshe yeej yog phem phem yuav nej no tsam nej yeej tsis yuav thiab no, tab sis mas yeej zoo thiab ho, yeej tsis zoo mas yeej tsis tau nyob li no na. Yeej zoo kawg. Peb tus niam pog peb mus no ces yeej zoo kawg tab sis yog cov niag txiv ntawd nyiam noj mov cuav zos, lawv mus txhawb lawv mov cuav zos noj xwb yom. Yog tsis zoo ces yeej tsis laib nyob ua nej niam pog li lawm. Yog ua neej sib sib hlub mas hais kwv txhiaj los hais xab yeeb pes nkauj nraum mas yeej hais txog ib ob zaj xwb tab sis mas tsis muaj neej lawm ces kho kho siab ces hais tsawg zaj los xaus rau xab yeeb pes nkauj nraum. Kub tau kub txuas thaum ub xwb os, tab sis muaj tub muaj nyab tag ces tsis zoo hais nej lub npe tsis hais xwb os cov me qub phooj ywg. Ho cov niag ntsiab kwv txhiaj ces yeej npob nkaus nej lub pob kub. Puas nco qab qhov ntuj thaum ub es nim ua nkauj li yeev nyob rau lub me teb chaws kuv tuaj ib os, kuv ib me xab yeeb pes nkauj nraum. Hais tsawg zaj li kwv txhiaj los nim hais rau xab yeeb pes nkauj nraum, nej tau nej pab nej yag puas lub neej os, kuv tau kuv tub kuv Thaum no ces peb puas nco qab es ho puas pab hlub es sau ib qho ntawv tuaj na kuv cov me qub phooj ywg. Kuv pog lawv los laus los lawv puas pom kev sau ntawv rau koj na? Lawv mam niag taub ntiv tes koj, koj mas lub niag huam cai koj yeej niag laib mus kawg tab sis xyov lawv los laus los lawv puas pom kev sau ntawv tuaj. Kuv tsis txawj ntawv tab sis mas kuv lam nias nias lub paj, yog kuv txawm pom kuv cov qub hluas nraug na tab sis mas kuv tsis pom ib tug tawm qhov twg li es xyov kuv cov niag qub hluas nraug puas nyob. Koj cov niag qub hluas nraug ntshe tuag tas. Niam pog yeej tsis pom niam pog cov niag qub hluas nraug tawm saum huab cua li na. Peb nej puas nyob los yog nej mus pem Suav tas os? Ho nej tus paib muas ces tseem nyob khov kho, qhia ntawd rau nej paub.